Moilan te nap mei. Nyih nyi seminar me teman-e mapu nyüoyangki, shinge yahpu ngohyangki, hüyangpoi tüo yo me ütam tenap teman-e numante haowe tamlak jingne, ünyulan-e, KBCM ünyulan-e tamnang, üpalan, ünu, yoi payongpalan te, yoi hayimlan te, 2 days taowa hatüo ling ngohpu ja she haolak jingne she, hatüo kih-e tamnang. Tüokhei me, teman-e tenyih haolak hatüo ma, hatüowa, it is for all of you. Payongpalan jingne, hayimlan jingne, huyimlan jingne she, teman-e numante dedicate ne mengyange ütam, hatüo kih-e, items ngohnang. Sha teman-e polokpu ngohlak, nyiko side me angkei, shaoshanyulan hatüo te ongkei, shotjing hatüo te pulpit te shaoshanyulan ongkei.